nombre es Katherine y el día de hoy nos encontramos en el Museo Sumaya. Como pueden ver, y bueno, el día de hoy me encuentro con una persona que hace tiempo no veía, y esta persona es mi tío Tony. Hola, ¿cómo están? Y bueno, nosotros dos hacemos el bienestar emocional, ya que como tiene mucho tiempo que no nos veíamos, entonces los dos estamos muy felices por vernos. Así es. Gracias. Bueno, estamos aquí en el Sumaya y vinimos a visitar el museo y les vamos a platicar algo sobre el bienestar familiar. Quería comentarles que el hacer actividades en familia, como por ejemplo visitar este museo que están viendo aquí, caminar, hacer actividades culturales, juegos familiares, enriquece la unión familiar, y también hay que tener en cuenta que nos sentimos más unidos. Y básicamente el bienestar familiar es estar todos juntos y convivir en familia, o sea, unirnos más. Y más que un solo bienestar, hay varios bienestares al estar en familia. También puede ser el bienestar cultural, que es aprender más sobre alguna cultura, o en este caso nuestra cultura. Y algunos otros bienestares, como salir a caminar, cosas así, para despejarnos. Vengan al museo los domingos, sí, gracias. So just